W tym filmie pokażę, jak wyłączyć pasek wyszukiwania, który pojawia się na pulpicie po każdym uruchomieniu przeglądarki Edge. Jak widać, on u mnie pojawił się na górze, zazwyczaj pojawia się tak na środku, i teraz tak. Aby go wyłączyć, klikamy tutaj, ma być zaznaczona opcja: Automatycznie uruchom pasek wyszukiwania. Klikamy to, klikamy trzy kropki i Zamknij pasek wyszukiwania. Wyświetli nam się takie okienko: czy chcesz zamknąć pasek wyszukiwania? I zaznaczamy tutaj wyłącz automatyczne uruchamianie, tak zamknij. I teraz jak uruchomimy sobie Edge, to ten pasek wyszukiwania już się nie pojawi. Aby ponownie uruchomić ten pasek, trzeba wejść sobie w Edge, kliknąć tutaj trzy kropeczki, więcej narzędzi, uruchom pasek wyszukiwania. No i to wszystko.